Halo, selamat datang di Sekedar Mancing Strike. Sebelum kamu menonton video ini, jangan lupa untuk subscribe, like, komen, dan juga tekan loncengnya agar kamu tidak ketinggalan video terbaru dari Sekedar Mancing. Jangan lupa juga like di Facebook fanpage kita dan juga follow Instagram kita Sekedar Mancing. Dan yang sudah subscribe, like, follow, saya doakan banyak rezeki, panjang umur, dan sukses selalu. Terima kasih. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan channel Sekedar Mancing. Ya, ini sambil ini coba-coba ada spot baru, ada ikannya enggak, maka dari itu kita cobain dulu ya. Tuh, ini spotnya ini kita sama-sama nggak tahu ada ikannya apa enggak gitu loh. Jadi sebenarnya ini lumut, umpannya lumut itu, tapi karena nggak ada lumut ya coba-coba cacing aja. Kita cari keberuntungan di sini ya. Oke, ikuti saja terus Sekedar Mancing Strike. Kita mulai. Saya mau merakit pancing dulu. Oke. Ikannya nggak mau makan, kita pindah spot aja. Oke kawan, kita pindah spot ke sini. Nah, ini di spot lain ini. Soalnya tadi di sana nggak ada makan ya. Ternyata saya belum upload, coba-coba pancing, sudah dapat satu. Ini dia, sudah dapat satu. Oke, Sekedar Mancing Strike. Tadi sebelum di kamera hidup ini udah dapat. Nani? Omae wa mou shindeiru. Nih, ya kan? Strike lagi. Oke, strike lagi. Tadi boncos di sana, makanya kita pindah spot. Ternyata ada makan. Oke, tetap ikuti terus Sekedar Mancing Strike. Oke, kita pindah spot ya. Di situ cuma ada dua aja yang mau makan. Ya, tetap ikuti terus Sekedar Mancing Strike. Oh bagus. Di sini sudah dikasih tulisan dilarang buang sampah sembarangan. Di sini bagus dah itu, supaya bersih. Nani? Omae wa mou shindeiru.
お前はもう死んでいる。何？お前はもう死んでいる。Oke sobat, sampai di sini dulu mancingnya sekedar mancing. Karena sudah siang. Tetap semangat mancing terus. Jangan lupa subscribe dan komen-komen ya. Dan tekan loncengnya supaya nggak ketinggalan video terbaru dari sekedar mancing strike. Oke, tetap satu hobi, sekedar mancing strike. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.